Porom sroddheyo Jinobodhi Bhante mohodoy guide-tun, sroddheyo Bhante ama sidu sodhormo desona poribeshon goro, onukompa purbok ami prarthona guri. Sadhu, sadhu. Bhogoban Arahat Sommok Sombuddhore bondona janang, dhormore ebong songhore bondona janang. Mui porom pujjo Bonobhantere soron gurinei bondona janang. Uposthit sroddheyo Bhrigu Bhante soho bek bhikkhu songhore sroddha janang. Bekkunore moitrimoy shubhechcha, ei mori diti soho bekkunore mongol kamona, shubho ashirbad jani dongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Edokkon porjonto ei Bhagavato desona sunila dol guri, te dol guri sunileyo aro sini monot rageba, monot ragenei palon guriba. Te ekko sutro dagede, jindi pai mon no diba, desona sunile diben jinis dorkar age. Ekkan olode sroddha, ekkan olode ekagrota, aro ekkan olode gourob. Ei tinen dorkar age, sei tinanor maddhome sunile te punyo oi, ar bana se punyo no oi. Te sutror ekkan iye agede olode ei je ekko telor iye, macche telo hum, te siyot judi sorat sorot bangi bungi pele dilegoi, macche telor sarbani panit puribogoi, ei je dubibogoi, ebong telani baja baja guri thebo. Siyen olode tar dhormo. Tel baji baji thana, ar olode sarbangani dubonagoi. Te se todrup, ei, siyot judi aro ektal manje jeinei jei hon di oi, ei je, telanore judi hon di oi, tel duppoi duppoi, jeno dui. Ar judi sarbanganore hon di oi, sarbanga baji baji, je baji no udi, jehetu tar dhormota siyan. Sei todrup olode jara punyo guribak, tara sotgoti obo, ar jara pap guribak, tara durgoti obo. Ei manjor ashirbad ba obhisap, ei je karjokor no obode ai ek prokar. Ei jini olode ei punyo dan dena, ashirbad gorana, ba ei je, hi hoide, mongol kamona gorana, olode je gore tar lab, ar olode santusti. Mane je sune tarare santusti onde ai. Te oi bana ashirbad o jai no tenei, mane jeda thegotte punyo guribade ai. Orthat sil palana, dan gorana, sroddha palana, mone mone bhabona gorana, mone hole. Ei je bhabona, moitri bhabona, samat bidorshon bhabona, obbes guribade ai, 1 minute ok, 2 minute ok, 5 minute ok, joto obbes guriba, toto mane oa monan iye control obode ai. Te manuj ba mrittur por pachan goti oi, ei poncho goti oi. Te se pachan gotir moddhe je hono ekkan oide ai. Siyot olode tirjok goti, preto goti, niroy goti, monusso goti, debo goti. Te sugoti, monusso goti, debo goti. Te durgoti olode preto goti, niroy goti, tirjok goti. Te jara iyo loge punyo guriba, ei je dan, sil, bhabona, somosto iyeni guriba. Tara ejebakkai sugoti, ar jara pap guribak, ei manjore khoti guribak, obogar guribak, tar pore sil no palebak, prani hotta guribak, sur guribak, tara major guribak, mije hoda hobak, bek bakko hobak, torko bakko hobak, britha bakko hobak, nesa pan guribak, jua hara helibak, tara ejebakke durgoti ai. Te iyeni bek je dara hotte tumi sugoti lab guribatte punyo guriba. Ar ei je porohal bicchej ojo, kormobol bicchej ojo, sari ajjo sotto bicchej ojo, tahole oi, iye, gomagani gora no jabo de ai. Mitte dristi oi de ai. Ei je sommok dristi hobar chesta guriba. Sommok dristi ole porohal bicchej ole, orthat kormobol bicchej ole, ei iyeni gorile mui obossoi porohale phol pembo. Bojong gorle bojong duk pemboi, sasti pemboi, ar gom gorle puroskar pemboi, suk pemboi. Ei je mone gurinei guri, ei guribatte. Ei jinis sini aro dole dale tomar monan thik guribatte. Ar hocche Purnima Ostomi, ei somoyot piyongot jeba, ar se somoyot meda gurileyo bondo dinne jara bondo sagori goron, bebsa goron, se bondo dinne piyongot jeba, piyongot jeinei jei Buddho bondona guriba, Bhante bondona guriba, sil loba, Ponchosil, palla Ottosil, te sei no parile Ponchosil, ebong sidu desona parle desona suniba, jahate monan iye thai para, gyan iye oi para. Tar pore olode poriskar porichonno guri diba, ei je room, mondir, rasta ghat, ini poriskar guriba. Bana hi hon noi, toma elakado guriba. Te siyen gurileyo jonmo jonmantore dol ejegoi. Hoj pajara, tarangi, rog, ei somosto iyeni poriskar porichonno guri ai. Ei sutro age, Obodan sutro, ditiyo khondot prothom sutro guri age. Sei sutro songkipto hoi dilung giye. Te ei siyeni mone prane guriba, hingse pijum no guriba, te hingse te adon gore, mui te haji de. Siyen no obode ai. Mone prane jene yo sintona, bakkotta jene yo bele diba. Ei je jade jade bohut dega jai siyen. Te siyeniyo poriskar porichonno guriba, siyen gurinei punyo orjon guribade ai. Tahole se punyor darai o jonmo jonmantore dol ebagoi, porisuddho obo mon, tar pore olode niroi, ei je ottachar no obo mon, ei je niyo no obo. Te jai hok, aro sroddheyo Bhrigu Bhante hobo tomare dol dol guri, te mui age enne dokko noi. Te tomar ei punyor darai ei je Binod Kumar do te Bodhipuro do hono jati onek banei di, ar se punyor darai aro onek punyo gocche, se punyor darai sugi oi. Nirban labor hetu oi, ei enne bor dinedi, ei ashirbad bor magi dinedi, bekkunore suk santi mongol kamona guri dinedi, sej guri dilo. Sadhu, sadhu, sadhu.